Unión Radio, Nashquatz Choacue. Solok Salisantilhu. Sayich olahichok agwat kwaskwits innik ela kulbal saliqak angelain solok Salisantilhu la inch saralux choqin chakoch beningile chiru lehun kamukain. Lish holomile qatzolbal chiru likutanain nashche. Relik chiyal tinchal kuichik. Li versículo relikutanain nakatawahkui salihu Juan 14:1-3. Nashche hokain. Misachech ol chikoshlak. Chepa bri Dios uchinepa bahkuilain. Sarrochoch linyugwa na bali na ajej. Kuita inka hokan inkarach shingihere nakshikwe chishkaure singile na aj. Ut akakshkoin ut shinkaure si le na aj. Tinchal kuichik ut teshink amkuikin. Renakbar kuikwankin lain aranach kuikwankish la ish. Arin liqagwa Jesus yo chishtebal nakakshikre. Ut liqawa Pedro kishpatzre. Par yo chishik. Relik chikia naqeblish solom liqagwa Jesus mukunik eshtaw tarulik aru yo chishtebal liqagwa. Yo chi atinak chirish lishkamik, lishkwaklejikwik chichocho, ut lishikik aran salichosha. Adina qatawah kui liqawa Pedro chishtebal naqtishkeh kui rajlishchuam chirish liqagwa Jesus manaqsashtaqin ki liqagwa Jesus. Aban liqagwa Jesus kishteh kui re liqawa Pedro naqaanchan tishmajekwa salihonal naq tayeheqre naqaansh solom liqagwa Jesus manaqkwan rilom rikin liqagwa Jesus. Yochi atinak chirish lihonal naqliqawa Pedro kishteh naqinka nashnawru liqagwa Jesus hainki kulmank chitsaqal reru. Relik chikyal naq lisantilhu yo chishkutbal chiqu naq eblish solom liqagwa Jesus reblish chol tek oshlaq inkanik eshnawk aru yo chikulmank ustaliqagwa Jesus yo chisholobanggile chiru lik aru yo chichalk haneb inkanik eshtawru. Hokan naqsali capítulo 14 relihu Juan naqataw liqagwa Jesus chishkobanggilish chole lish solom rikineb li atinain misache chol chikoshlak chepa bli Dios utchinepa bahkilain. Kishyahkwi naqtashik chishkawre singili najej choqorreheb ut naqakshruan chishkhunil tachal kuchik ut tishkameb rikin. Lisantilhu nashjenaq renaqbarki kwanqaan kwanqoh kuilao lao nuko oken chikarin manak nuko tsaqon chik arin kuilao naqaj kuinaqakul liqagwa Jesus ho laqkololqe. Liratin liqagwa Jesus arin yo chishik humpak altana lihonal naqta taqsiq chiru likrus yo chi adinak re likaru yo chi chalk chubeh naraj nashche ha lishkab kulunik liqagwa Jesus honal naqliqagwa Jesus kolep chishkhunilep lihukyal lishepa bankre lihonal an naqta sachq chishkhunil lishkwangilal lima usilal lishkwangilal lima usaqquin lishkwangilal limak lishkwangilal likamk sashben lihunjung chipoyenam lihukyal shkeshchol shpa bankil liqagwa Dios ar naqakojob liqachol la onaqkwan masa lishyechi liqagwa Dios liatin tinchal kuchik hunsutaq khwalnim tsaqalish kwangilal nashtsap na balep lihonal arin ut tohyo chikulakajkwi liqahonal lao hainaraj nashye naqlao nuko ok salihonal an salihonal naqkishye chaqain liqagwa Jesus kama takwi naqyo chaqchichal kajkwi salihonal an abanan yo chi atinak chirish naq tohkulmanq hain naraj nashye naq tohtaqilajkwi ruchishkhunila in lao kahosh chaqal ru rabinkil relik chiyal tinchal kuichik arin yojish kohbankil qachol chiqahunilo muko kahta chiklish oleb lish solom salihonal an ninko shlanak ahosh reilish oleb shbanak nekeshnawnak akshikre abanik anikeshtawru chishkhunilik aru yojik ulmang anakwan lao sashkaba lisantil musiqeh linakutuk chiqu linakusukqe linakutuk liqabe naqataw chikru naqliqagwa Jesus moqon tachal kuchik kasutil re shok alchishkhunil lihukyal lishe kuluk re kholah kolole re atkwaskwitsin arin laat utlain naruna qaqohbaq kuliqachol liqapabal rikini yechi omain shpanak tuhtagulaq lihona lain naqliqagwa Jesus tol el kuchik sashka sutil re qakul balchiqahunilo aran magaqchik li railal magaqchik shkwangilal limak magaqchik linka usli naqila rina naqkwan Junelik panchik sahak liqachol tukhretal
naqtakulaq lijona lain. Arajru rajbal choqe, lishkamik liqaqwa Jesús, kuirajinka taachal kujik kasuti liqaqwa Jesús. Qaqjubaq liqapabal rikin, relik chiyal, wechaq liqaqwa Jesús. Wantyo shakwe naqshinago chbeni chirulejun kamokain, saliqaq Ángel Tzolok Salisantilhu, la inch Sara Lux, utnikela boqbal, renaqtinago chbeni sajun chikreheb liqaq Ángel.